Mae staff Ceredigion wedi camu'r adwy i gadw i gilydd, i cymunedau a Ceredigion yn ddiogel. Maen nhw wedi addasu'r ffordd maen nhw'n gweithio. Maen nhw wedi gwirfoddoli ag ymgymryd â dyletswyddau newydd. Maen nhw wedi dysgu sgiliau newydd. Maen nhw wirioneddol wedi mynd y filltir extra yna. Ni'n helpu bobl i gysylltu â'u cymunedau a'r hyn sydd yn bwysig iddyn nhw. Efallai bod yn berson oedrannu sydd angen help i fyw'n annibynnol gartref, neu gofalwr di-dal sydd angen cymorth, neu deulu sydd am cygafel yng ngofal plant. Buon yn gweithio gyda gwirfoddolwyr a busnesau lleol yn ystod y pandemig, i ddod o hyd i rwydwaith cyflenwi bwyd lleol ac i helpu bobl cael eu nwyddau hanfodol yn eu cartref fel presgripsiwn. Fe wnaeth sesiynau canllawiau trylwr a PPE ychwanegol yn helpu ni i parhau i ddarparu'r gwasanaeth hanfodol yn ddiogel. Fe welais drosodd fy hun sut roedd fideo gynnar-ledda gyda teuluoedd yn helpu ein presylwyr i gadw'n bositif. A nawr bod gennym bodiau ymweld, rydym yn parhau i sicrhau bod teuluoedd yn cadw mewn cysylltiad gyda'i gilydd. Mae'r pandemig wedi effeithio'n wael ar les meddyliol ac emosiynol pobl o bob oed a chefndir. Mae wedi bod yn bwysig iawn bod ein gwasanaeth yn parhau i gynnig cymorth i'r rhai mewn angen, ac rydym yn falch o weithio gydag eraill i wneud wahaniaeth cadarnhaol i fywydau pobl. O'n i o dan bwysau rhan staffio, ac o'n i wrth ein modd pan gaethon ni wirfoddolwyr drwy'r cynllun adleoli staff yn cyfnod y Covid. Dysgodd nhw'n gyflym iawn, a daethon nhw'n rhan bwysig o'r tîm, a daethon nhw ymlaen yn dda gyda'r preswylwyr hefyd. Byddwn ni'n astudio ar gyfer tygau pan daeth y pandemig. Rhoddodd yr ysgol cyfrifiadur i fi i mi cario ymlaen gyda fy ngwaith. Fe welais i fy ffrindiau am athrawon bob dydd a teimlo'n gysylltiedig gyda phawb, nad oeddwn ni yn y dosbarth. Fe wnaeth staff yr adran anghenion dysgu ychwanegol aros mewn cyswllt rheolaidd gyda disgyblion a rhieni trwy lwyfannau digidol dysgu a thrwy galwadau ffôn mwyn sicrhau ein bod ni'n delio gydag unrhyw bryderon lles yn amserol. Fy mod yn dal i weithio adre gyda dim ond y gath yn gwmni i mi. Rwy fi ar gweddill y tîm cyswllt cysmeriad yma i wrando a helpu gydag unrhyw ymholiadau. Ar ôl derbyn grant ar y thad ar drethu, roedden yn gallu cynnal ein busnes yn Tregaron. Fe wnaethon ni y tîm cyllid sicrhau bod miloedd o unigolion yn derbyn cymorth ariannol trwy'r rwfant gofalwyr a thaliadau hunan ynysu. Fe wnaethon hefyd drefnu staff asiantaeth a PPE i helpu gynnal gwasanaethau darparwyr gofal. Pwrpas y seibiant mewn bocs i ofalwyr oedd helpu i atgoffa gofalwyr nad ydyn nhw ar eu pennau hunain a bod ni yma hefyd i'w cefnogi gyda cyngor a gwybodaeth. Darparwyd 4,000 o dylebau bwyd a thaliadau banc i gefnogi disgyblion sy'n derbyn pryder ysgol am ddim pan oeddynt yn dysgu o adref. Mae iechyd a lles plant yn flaenoriaeth allweddol i ni. Anogodd y clwb cerdded er lles i fi gadw'n actif dros yr amser y clo. Fe golles i bwysau, fi'n teimlo'n well, felly diolch yn fawr iawn. Fe wnaeth ein tîm o swyddogion cyngor a chyntractwyr lleol weithio gyda'n gilydd fydd y gymuned i greu 3 ysbyty maes i'r gwasanaeth iechyd o fewn 2 wythnos. Roedd clicio a chasgu llyfrau o'i llyfrgell lleol a meddwl llawer un aelodau. Oedd yn galluogi nhw i ddiflannu mewn i byd llyfr, anghofio am y cyfnod clo. A hefyd, dechreuodd llawer o aelodau defnyddio ein adnoddau i galluogi nhw i lawrlwytho llyfrau a llyfrau sain o'i gatre. Rwy'n hynod o falch o'r gwaith mae tîm Ceredigion wedi wneud i gynnal ein gwasanaethau hanfodol.